Hey, my country people, tori don wowo. Tori e don jabrata. It's not a small something, my country people. Day break, everywhere light. Ewe, this one no be small something wey dey happen for here o. Make una come see wahala don finally burst on top of Judith Austin head. My people, wetin and wetin dey happen right now concerning this endorsement deal wey Judith Austin dey play for here, e don expose. Ekwesu Judith Austin. My people, my ear don full since afternoon wey be say this report enter this social media space. A lot of people come dey inbox me say, "Ever Best TV, you never see wetin dey happen?" Now say I see am. I see wetin dey happen. I wan first gather information before I go come drop the one wey I know reach for this matter for here. My people, it's not a small something o. Today wey e be say Judith Austin still enter the record of people wey dey sign endorsement deal. My people, her own e come different. Area come burst. Everywhere e come palach. A lot of secrets e come dey fall out. Judith Austin no know say people dey wey be say dem dey carry torchlight, take dey torch torch everything wey she dey do. She think say she go fit hide am. What a shame and what a disgrace. That's why they talk say good name na im better pass o. Good name is better than riches. How which this woman get good name? Na congratulation, na people go for dey congratulate her, no be the other way round. But because of say na Ekwensu, husband snatcher, enemy of good things, that is why all these things dey happen. My country people, the secret behind this endorsement deal wey Judith Austin sign today wey everywhere take burst. Now I come here, come drop for una. Make una carry una chair, make una dress am come here, make una sit down. E don throw away. Who say evil good? Come see wetin dey happen. Come see the result of evil. Na only for Judith Austin body na me I see say this kind thing go happen to. She go dey receive woto woto instead of congratulation. My people, make I just go straight to the point. This afternoon, we see say Judith Austin, e post this picture and she come drop one video, follow the picture to take let all of us know say yes o, say her level don high. E don join the people wey e dey back endorsement deal. Say at least her name e don enter for the record. Say no be only our beautiful Queen May dey know how to do all this kind thing. Say she sef, she still get the grace and she still get the oil. Now I say okay o. Now I come dey wait. I come say, ah, this thing wey dey happen for here. So before in the evening, we go hear secret. We go know how they take arrange this thing. Because na these things na be wetin Judith Austin dey cry for day and night, morning, afternoon, night. She don do a lot of things to take get this endorsement deal. But no way, e no dey open for her. I come dey say, who be this person? Like, I wan really know who be this person. I say, ah, ah. I say, this person, you get, like, this woman so, wey be the brand owner. Now I say, how you take dey? Like, I wan know, wetin dey happen? How you fit take do this kind thing? When e be say Judith Austin, everybody know say na bad luck she be. Everybody know say anything she put her hand, if na business o, e no dey, ah, haba. Abi na the real estate wey she and her husband say, her so-called husband, say they are into. Wey be say, e no even reach 2 weeks, the business e collapse. Now I say, well, maybe this woman, e get how she take dey, wey she come take allow this woman enter, you know, her market. Now I say, make I just dey watch. I say, maybe now till evening, I go see news. People go send me news. People, they go tell me wetin dey sup. Whether na Reggie o, whether na Judith Austin family member o, Whether na real, I go know before day go dark or before day go break. As I sit down my own, guys, I come really see message send me say, "Ever Best TV, see, see, see wetin dey happen o." Say no wonder o. Say ewele don burst. Now say wetin be that? They say this person wey be say e endorse Judith Austin na family friend, one. And two, they say Judith Austin go meet this woman wey be her family friend o. Say as e be so, I be your sister. These things na since last year I dey beg you, make you sign me in. That him too dey, the way May take dey pepper am, the way May take dey bag endorsement deal, e dey give am high blood pressure. E no dey fit dey sleep again. So tey the things wey him say him wan still do with the so-called husband, e no still work. Make this his sister, make her abeg. If na so, make she no pay her. Say she go help am do am for free. Say make she make sure say she wipe these tears for her eyes. Say na all these things na be wetin people take dey laugh am. And na true truth o. So my people, they say this woman so wey allow Judith Obasi enter their products. He say this woman don fair, according to wetin we hear o, they say this woman don fair inbox our actor. Say make he abeg, make he talk to May. That he want make May Edochie, make he help am, make like he want do business with her. He want make May be the brand ambassador. He say our actor come talk say he no go fit talk to May. That if he wan reach him wife May, make he by herself, make he contact May. That, by the way, why he no give her sister Judith Austin? He say come say, you know say Judith Austin, people dey give her gbas gbos. People dey talk say anything wey she dey advertise, anything, any business at all wey she dey, that they no dey like dey patronize the owner. Say that is the reason she no wan sign Judith Austin in. That she don fair even beg am since last year. So he say as this woman come contact May, he say May Edochie come tell her say she dey busy because May don already know say this woman and Judith Austin, they dey close a little bit. So this woman come say, okay, since May refuse to do am, make I kukuma give Judy, make I just use am take try her. After all, she say make I no pay her. Say if the thing come dey work, then she go come pay Judith Obasi. Now I say this kind thing never happen before. Now I say they say they do this kind thing for free, like on credit. My people, no be small thing o. Area cast since morning. If una go Judith Austin comment section, now make una go see how e take rough, like how people take give her bomber to bomber. Even to the extent sef, this her brand owner come even need to close her comment section. My people, what a disgrace, what a shame, and what an embarrassment. Chai! Anyways, make I rest my case here for now. The tori never finish o, e still long. Make una stay tuned, stay connected, and have a nice day.